Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba AMRT nia objetivu ba prezervasaun istória no dokumentus rezisténsia, hamutuk ho Diretór Ezekutivu, Señór Jorge Alves V. Moris. Loron di'ak, señór. Loron di'ak. Agradese tanba ita marka prezensa ona. Obrigadu. Di'ak. Antes ita ko'alia barak kona-ba AMRT ninian papél importante, misaun sira, públiku mós hakarak koñese ita, Señór Jorge Alves V. Moris, mais ou menus ita bele esplika took mais ou menus durante ita iha ne'ebé, ema hakarak koñese di'ak liután kona-ba Señór Jorge Alves. Obrigadu ba jornalista Tatoli. AMRT hanesan instituisaun públika ida mós. Sin. AMRT ninia misaun loloos ne'e atu halo prezervasaun ba istória luta ba Timor-Leste nian durante 24 anos, i nune'e mós ba mós istória Timor-Leste nian iha pasadu. Nu'udar hanesan diretór foun, seidauk to'o fulan, foin semana wainhira de'it. 21 de fevereiro, 21 de fevereiro, mas iha nomeasaun iha dia 6 de fevereiro, iha Konsellu Ministru. Nomeasaun, mas tomada de posse dia 21 de fevereiro. Sin. Nu'udar hanesan diretór foun, ha'u seidauk atu halo komentáriu ne'ebé kle'an liu ba iha prosesu tomak, liuliu iha AMRT nian, maibé iha koñesimentu uitoan, liuliu kona-ba atu prezerva istória Timor-Leste nian, i liuliu ba iha luta ba libertasaun nasionál. Portantu, prezerva istória Timor-Leste nian kompostu husi Frente Armada, Frente Klandestina i Frente Diplomátika, Frente Esterna. Señór, antes ita ko'alia kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e, antes ita asume kargu hanesan diretór ezekutivu AMRT, antes ne'e ita halo servisu importante ruma iha fatin ne'ebé? Em primeiro lugar, ha'u agradese ba señora, bele husu antes ne'e ha'u iha ne'ebé. Sin. Primeiru katak ha'u sekretáriu-jerál. Ok. Task Force Veteranu ba Asuntu Interese Nasionál. Ida ne'ebé ko'alia liu kona-ba delimitasaun fronteira marítima. Ok. I ha'u mak hanesan sekretáriu-jerál, prezidente mak señór Criado. Além disso, hanesan iha Ministériu Petróleu e Rekursu Minerais, ha'u hanesan CEO. Antes ke ha'u bá iha AMRT IP, ha'u CEO. Koordenadór Jerál Task Force Veteranu, iha ne'ebé halo parte ba iha Ministériu Petróleu e Rekursu Minerais nia mahon. I dala barak, ami-nia atividade ne'ebé maka loroloron diariamente ami tenke servisu maka haree liu ba asuntu fronteira, delimitasaun fronteira, iha tempu tinan hirak liubá, maski asina tiha ona entre Timor-Leste ho Austrália, mas agora ami-nia misaun maka atu haree ba prosesu konstrusaun ka dezenvolvimentu setór petrolíferu iha área Kosta Súl, liuliu ba iha Creative Sunrise. I asuntu ida-ne'e mós pertinente tebes, katak maski ha'u sai, la sai lai, deskulpa. Sin, fali responsabilidade ha'u bele muda iha instituisaun foun ida, Sin. Tanba hetan konfiansa másimu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé nomeia ha'u iha dia 6 de fevereiro 2024. Só ke suspende de'it ha'u-nia saláriu iha Ministériu Petróleu, Rekursu Minerais, mas ha'u hanesan CEO ne'e nafatin. Ok. I agora daudaun, veteranu sira ne'ebé mak halo parte iha Task Force mós, ha'u muda hotu ba iha AMRT. Ok, di'ak, di'ak. Agora ita ko'alia kona-ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, instituisaun públika AMRT IP ne'e. Hanesan institutu ne'ebé ke harii iha 2025, ne'e? Ya. 2005, 2005. I mais ou menus papél importante husi AMRT ne'e ita bele, sira bele esplika ba públiku de'it sira mós hatene. I liuliu ita-nia jerasaun foun sira atu bele sira koñese di'ak liu kona-ba AMRT IP. Hanesan lideransa foun, ami iha moto ida. Ema ida, istória ida. Iha prosesu ba libertasaun nasionál. Kontestu ida-ne'e, kontestu ida ke mais krusiál. Kontestu ida ne'ebé pertinente tebetebes ba prosesu libertasaun nasionál. Agora, AMRT hanesan mós instituisaun públika ida. Maibé, AMRT ne'e mós halo parte hanesan polítika mós. Tanba sá mak ha'u dehan polítika? Loroloron ema sempre tama sai, vizitante sira. Tantu rai-liur, tantu rai-laran. Agora, iha vizitante sira-ne'e, liuliu iha rai estranjeiru sira, presizamente AMRT tenke esplika kona-ba luta Timor-Leste nian ba ita-nia vizitante sira, tantu hosi Ázia Pasífiku, Europa, no mós sel-seluk tan. Agora, misaun AMRT nian atu prezerva, no rai, no kuida istória Timor-Leste nian. Mai husi frente tolu, no mós mai husi komunidade internasionál. Ida-ne'e mak misaun loloos. Misaun seluk. Klaru katak AMRT harii iha 2005. Maske ohin AMRT ninia infraestrutura, buat ne'e la'o, maibé iha buat balu mós, agora ita tenke hadi'a. Ka, hanesan mós desizaun husi Konsellu Ministru katak inovadora. Portantu, buat ne'ebé maka kolega omólogu sesante halo ona, i ita kontinua, iha balu ke seidauk, ita buka hadi'a, i atu kompleta ba malu, i nune'e futuru AMRT ne'e bele sai nabilan di'ak liután. Mais ou menus, durante tinan ida ou karik durante ita-boot nia mandatu, saida mak ita-boot presiza atu foku hodi dezenvolve instituisaun AMRT-IP? Primeiru, ita hakarak rekolla ka peskiza ba veteranu sira, veterana sira, ba mós autór sira ne'ebé mak envolve diretamente iha prosesu libertasaun nasionál. Tantu frente armada, tantu frente klandestina, no mós frente diplomátika, frente esterna. Ida-ne'e primeiru. Segundu, tanba haree husi idade, ita-nia maun, ita-nia tiu sira-nia idade ne'e mais avansadu hotu ona. Entaun, klaru katak AMRT maske moris ka hahú inísiu iha 2005, maibé seidauk rekolla dadus hotu-hotu. Ne'ebé durante ha'u-nia mandatu, ha'u tenta para tenke rekolla dadus sira hotu ne'ebé maka mai husi tiu veteranu sira, tia veterana sira, tanba sira-nia idade ne'e mais avansadu. Maske iha prosesu ne'e ita labele halo publikasaun ka publisidade mós, ita tenke foti lai imajen sira-nian, tanba nu'udar umanu, ita la hatene. Na'i Maromak bele determina ema ida-idak ninia destinu. Ida-ne'e mak importante. Segundu, ita hakarak halo relasaun. Tantu iha rai-laran, tantu iha rai-liur. Relasaun ne'e faz parte diplomasia polítika AMRT nian ho estranjeiru. Tanba sá mak ami dehan hanesan ne'e, ita atu hetan dadus sira ne'ebé mak kle'an, dadus sira ne'ebé mak importante, presiza relasaun. I nune'e mós hakarak atu katak, maske ohin AMRT-IP ne'e hanesan instituisaun públika ida. Dala barak, ema barak mós ezije katak istória sira-ne'e tenke hakerek ona iha ita-nia kurríkulu. Mas por enkuantu ita seidauk hakerek. Mas iha ha'u-nia mandatu, ha'u tenta. Ha'u tenta, tenke halo relasaun di'ak ho instituisaun ne'ebé mak relevantes. Antes ke ha'u-nia mandatu ne'e remata, pelumenus hatete ona iha ne'ebá dehan kurríkulu ba veteranu sira mós bele tama ona iha prosesu. Ida-ne'e mak importante. Loos. Hanesan ohin señór hateten ema ida ou istória ida ne'e, mensajen ne'ebé ke interesante tanba ema barak mós dala ruma lakon nia istória ba iha sira-nia partisipasaun durante luta ba ukun rasik an. I tuir informasaun ne'ebé ke ita-boot iha bainhira asume knaar hanesan diretór ezekutivu, iha ka lae, iha parte ida ne'ebé maka ita seidauk konsege rekolla informasaun sira sobre partisipasaun sidadaun timorense nian ba iha luta libertasaun da pátria. Liuliu iha frente klandestina, frente armada ne'ebé ke iha rai-laran. Bom, iha rekolla kona-ba dadus ne'e 200 e tal. Maibé iha ita publika ona iha tempu sesante nian, foin por volta 2000 e tal mak foin publika. Maibé dadus ida-ne'e mós inserteza. Inserteza katak, nu'udar hanesan lideransa foun, ita seidauk haree. Maibé espera katak iha ha'u-nia lideransa, ita tenta para tenke publika. Tanba sá mak ha'u dehan tenke publika? Tanba ema ida iha istória ida, ho títulu ida-ne'e katak, iha prosesu ba luta ukun-an rasik, ema hotu-hotu kontribui. Tanba ne'e mak ha'u dehan ema ida istória ida. Entaun, ita lakohi mós ema seluk atu konta ninia istória. Tanba kuandu ema seluk mak konta nia istória, nia buka aumenta temperus. Tanba ida-ne'e mak iha ha'u-nia lideransa, ha'u hamosu títulu ida katak ema ida istória ida. Señór, além de ida-ne'e iha kestaun balun ne'ebé ke ita hotu-hotu haree katak ita-nian pesoál sira ne'ebé ke partisipa ativu ba luta libertasaun pátria, sira-nia idade komesa avansadu ona. Sin. Signifika katak istória ne'ebé ke dala ruma sira konta tinan 10 liubá, tinan 20 liubá, bele mós la hanesan ona istória hanesan agora daudaun. I kestaun ba sira-nia memória. I mais ou menos durante ita-boot nia mandatu, saida mak ita atu bele, por ezemplu, atualiza fila fali, atu bele hetan istória ne'ebé ke, bele istória ne'ebé ke di'ak atu ita-nia jerasaun ba jerasaun bele hatene kona-ba ita-nia istória rezisténsia nian. Klaru, klaru. Katak idade kuandu mais avansadu, ita-nia memória ne'e menus. Tanba ne'e maka ita presiza konsolida. Tanba konsolida ne'e maka atu bele hamosu fali memória ida. Maske memória ne'e la nakonu hanesan 20 anos ba kotuk, 30 anos ba kotuk, mas hanesan mós veteranu ida, ita buka meius ho maneira oioin. Para atu oinsá mak bele konsolida sira. Para iha momentu ne'ebé mak kuandu ita husu karik, atu rekolla sira-nia informasaun karik, sira bele hanoin fali pasadu. Loos, ne'e loos. Tanba ne'e maka iha dia 11 agora, ami halo primeira reuniaun. Fulan Marsu, fulan agora. Dia 11 agora, iha reuniaun ida ho armada klandestina sira. Depois ha'u sei bá terrenu. Agora, bá terrenu ne'e para atu konsolida. Hasoru malu sira. Memoriza fila fali sira. Tanba ita-nia idade kuandu 60 e tal ona, buat ne'ebé uluk ita halo 30 e tal, bele ita sei hanoin, bele mós ita haluha. Entaun ita konsolida fila fali. Agora konsolida oinsá? Istória ba prosesu ukun-an iha ai-laran barak. Ema tenke fuma, ema tenke hemu, balu futu manu. Entaun buat sira-ne'e hotu. Balu tebe, por ezemplu, Kraras nian, ne'e ema tebe dai. Depois mak bá asaltu, oho bá pa sira ka teni sira. Entaun ita tenke konsolida fila fali. Para sira bele memoriza fila fali. Saida mak 30 anos ka 40 anos ba kotuk. Agora ita labele bá dehan ne'e, natoon imi tilu malu hanesan. Ne'e ka lae? Entaun ne'e hanesan ita taka tiha sira. Taka memória. Mas i agora konsolida. Konsolida ne'e liuhusi dalan oioin. La fasil. Loos. La fasil tanba idade determina. Maibé nu'udar hanesan diretór ezekutivu IP, ita buka meius oioin. Para atu bele konsolida ita-nia tiu sira, ita-nia tia sira ne'ebé mak idade mais avansadu. Pelumenus sira konta sira-nia istória ne'e la kompleta, mas pelumenus ita bele foti netik fotografia ida, ita grava netik nia lian ida para sai hanesan eransa ba Estadu, ba povu Timor-Leste. Señór, iha tinan ida-ne'e, AMRT nia orsamentu hamutuk millaun 2,7, ne'e? Mais ou menus, orsamentu ne'ebé ke iha, ba programa ka prioridade saida mak ita presiza atu foku ba tinan ida-ne'e nian? Bom, ha'u bá de'it iha inovadora. Oke. Klaru, orsamentu ne'e, ohin ha'u foin konfirma ho ha'u-nia diretora finansas sira. 2.7. Mas ne'e dibulatkan, ya. Sin. Dibulatkan. Orsamentu loloos ne'e 2.600 e tal. Sin. Sin. Mas dibulatkan 300, menus 300 ida, mas dibulatkan jadi 2,7. Sin. Prontu. Tinan ida-ne'e, orsamentu ne'e ki'ik. Dala ruma ita-boot sei haree katak Sama Eterna mós iha ne'ebá. Maibé Sama Eterna nia orsamentu ne'e la tama iha AMRT, ne'e iha TECAFI. Donu projetu sin, maka AMRT. Maibé, sé mak implementa ne'e, CAFI mak implementa, la'ós ami. Ami só kaer de'it kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu mós ki'ik. Ida-ne'e mak hanesan halo abrigu oan sira-ne'e, ba salariál, mak ne'e tiha ona. Tanba ne'e mak hetan de'it 2.7, ne'e dibulatkan. Halo kálkulu ne'e estima de'it. Maibé, iha kapitál ida ba dezenvolvimentu nian, ami sei fokus liu ba konsolidasaun. Konsolidasaun. Atu konsolida ita-nia tiu sira, tia sira ne'ebé maka halo parte iha prosesu ba libertasaun nasionál, hosi Ponta Leste até mai to'o iha ne'e. Ne'ebé fulan oin mai, ha'u mak sei direta tun ba iha terrenu, para atu bá hasoru malu ho tia ho tiu sira, liuliu sira ne'ebé maka veteranu, veterana sira. I ami iha programa rua ka tolu, katak karik nia labele mai iha distritu, ami tenke bá iha postu. Direta kedas. Karik nia labele mai iha postu tanba idade, la'o mós araska ona, ita bele bá to'o uma. Ida-ne'e mak ami-nia prioridade. Di'ak. Hanesan ohin ita ko'alia kona-ba konsolidasaun hodi prezerva memória iha rezisténsia nian ne'e. Mais ou menus, tuir ita-boot ninia alvu, husi parte, husi Lorosa'e to'o Loromonu, husi Tutuala to'o Oekusi. Sin. Ne'e mais ou menus, durante ne'e, ita seidauk konsege rekolla hotu? Bom, lideransa sesante halo ona buat balu. Por ezemplu, liuliu iha área abrigos ka subterráneos. Ne'e agora daudaun halo iha rejiaun 4. Mas parte hosi Tutuala, hosi rejiaun 1 Ponta Leste, rejiaun 2, rejiaun 3 ne'e seidauk. Seidauk, klaru katak ba ita-nia veteranu sira, ka veteranu sira mós seidauk rekolla hotu. Mas iha ha'u-nia lideransa foun, fulan oin, ha'u tenke mai husi ne'ebá. Ha'u sei bá to'o iha fatin sira ne'ebé mak uluk Tenente Jenerál reformadu Maun Lere Anan Timur hela bá, komandante sira hela bá, ha'u sei bá to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan, iha ha'u-nia lideransa ba konsolida ne'e, iha buat tolu. Karik sira bele mai iha munisípiu, labele, mai iha postu. Postu labele, tanba fizikamente nia labele la'o ona, ita tenke bá to'o uma. Ida-ne'e mak prioridade. Ne'ebé inísiu de servisu, iha ha'u-nia mandatu, ha'u sei mai husi ne'ebá. Di'ak. Mais ou menus, iha ona informasaun inísiu ne'ebé ke ita iha katak ita hahú husi parte Tutuala to'o mai Oekusi, ita bele gasta tempu tinan ida, tinan rua, hodi bele remata mandatu de konsolidasaun ida-ne'e? Ha'u esforsu la to'o tinan rua. Tenke forsada. Ne'e mak iha ami-nia moto ne'e, hanesan Sekretáriu Jerál Task Force dehan A Venda Nação. Ha'u sei esforsu tomak. Maske la hotu, la kobre hotu. Mas pelumenus, Lautém ka Lospalos iha ona uitoan. Mai Baucau Viqueque iha ona uitoan. Mai to'o rejiaun 3, Manatuto, Aileu, i Manufahi iha ona uitoan. Antes ke ha'u-nia mandatu remata. Tanba ha'u-nia mandatu tinan haat de'it. Maibé, hanesan lideransa foun, ha'u sei tenta husi ne'ebá, ha'u sei perkorre abrigu sira hotu-hotu, ne'ebé mak uluk rejiaun 3 halo parte, rejiaun 2 halo parte, i nune'e mós rejiaun 1 halo parte. Maske iha ha'u-nia mandatu ne'e limitadu, la konsege publika, maibé ha'u tenke rekolla hotu. Antes ke ha'u-nia mandatu remata. Señór, kuandu iha konsolidasaun ida-ne'e mak, por ezemplu, ita-nia autór sira prinsipál ba luta ukun rasik an mak sira labele ona fó sira-nia istória ne'ebé ke di'ak, por ezemplu, sira labele hatene ko'alia ona, tanba karik iha kondisaun moras, i karik tanba iha kondisaun ne'ebé ke la permite atu sira konta istória naruk. Iha maneira ka lae ita bele halo fali entrevista ho nia oan sira. I ema ne'ebé ke besik ne'e bele válidu? Klaru. Klaru katak iha veteranu balu labele ko'alia. Mas iha nia kolega ne'ebé maka altura ne'ebá sira hamutuk. Ita bele halo mós rekolla ka entrevista husi nia, maibé importante maka liafuan ida ne'ebé nia sei bele ko'alia, ida-ne'e maka importante liu. Maske nia la esplika hotu. Maibé, ita foti nia fotografia, iha momentu ne'ebé mak nia lian sei iha. Ida-ne'e importante. Nune'e, para ema ida, labele ba inventa istória ema seluk nian. Ne'e ladún di'ak. Tanba sá? Kuandu istória ne'e mak ladún loos, kontestu ba dezenvolvimentu mós ladún loos. Ne'e ka lae? Agora, maneira saida? Ita liu husi meiu oin. Maske nia la konta hotu, mas ita liu husi meiu oin. Pelumenus nia hateten hanesan ne'e. Ami iha ai-laran ne'e, ami tiru malu loron-loron de'it mós la buat ida. Ne'e ka lae? Manán katak nia lian ne'e tenke sai. Tanba ida-ne'e mak, nu'udar hanesan lideransa foun, ha'u tenke esforsu, ha'u tenke forsar para bele hetan netik sira-nia lian. Ne'e importante. Maske la publika iha ha'u-nia mandatu remata. Di'ak. Mas naran katak foti tiha lai sira-nia imajen. Ida-ne'e mak importante ba ha'u. Oinsá kuandu ema sira ne'ebé ke la iha ona, aliás, mate ona, maibé ita la konsege rekolla sira-nia istória? Bom, ha'u hatene katak iha tinan rua liubá, tinan tolu liubá, Ministériu Veteranu halo mós rekolla estatístika ida kona-ba ema sira mate hotu. Família sira mate hotu. La iha ema ida mak atu fó testemuña. Sin. Hanesan mós, ha'u fó ezemplu, iha Natarbora. Iha Natarbora ema Aileu sira bá mate iha ne'ebá. Maubesi bá mate iha ne'ebá. Turiscai sira, ema Dili sira, própriu Manatutu barak mós, Manatutu ida Mambae sira mós bá mate hotu iha Natarbora. I ita bele dehan sira-ne'e ruin la hetan. Mas ema testemuña ka sasin sira ne'ebé mak sei moris, sira hateten, ida-ne'e mate atus ba atus. Entaun saida mak ita atu halo? Ha'u sei halo relasaun di'ak ho Ministériu Asuntus Kombatentes da Libertasaun Nasionál. No nune'e mós ho estrutura sira hotu, oinsá mak ita atu bá valoriza sira. Pelumenus ita tau netik plaka ida iha ne'ebá ba. Ita hakerek memória. Maske la temi sira-nia naran hotu, mas ita tau plaka ida para rekoñese sira. Tanba ho sira mak ohin AMRT iha IP, Tatoli iha IP, i mós bandeira RDTL hasai ne'e tanba sira. La'ós tanba ita. Ne'e ita tenke heróis, ita tenke valoriza sira, ita tenke fó onra ba sira. Di'ak, AMRT nia misaun hanesan ohin ita temi kona-ba prezervasaun, prosesamentu, no halo dijitalizasaun ba dokumentus funu nian, ne'e? Atu ema hotu-hotu bele asesu dokumentu sira-ne'e, i prinsipalmente ba estudante no investigadór sira. Oinsá mak AMRT bele prezerva no prosesa dokumentu sira-ne'e atu halo fasil estudante sira no mós investigadór sira atu bele haklean iha sira-nia nesesidade sira. Bom, iha AMRT iha buat tolu. Ida mak edukativa, ida mak muzeolojia, ida maka audiovizuál. Ida muzeolojia ne'e mak prezerva dokumentus hotu-hotu, rekolla dadus hotu-hotu, tantu foto, tantu liafuan sira ne'ebé maka veteranu, veterana sira, gerrilleiru sira hakerek. Ne'e iha ida muzeolojia. Klaru katak iha muzeolojia ne'e, ita Timor-Leste, ita-nia rekursu umanu mós agora menus. Ne'ebé dala barak iha lamentasoens husi públika, buat ne'e hotu, dehan, "Ai, to'o agora seidauk publika, seidauk publika," ne'e ka lae. Mas ne'e mós kabe ba ita-nia rekursu umanu. Tanba iha Timor-Leste, ita-nia rekursu umanu ne'e sei menus liu. Ne'ebé atu dijitalizasaun ka, atu publika ka, liafuan ida mós ita tenke kuida. Tanba problema, ita-nia Tetun mós dala ruma ladún loos. Ne'ebé Ita ko'alia, por ezemplu, meza, ita portugés mós meza. Ita buat sira-ne'e hotu, ne'e ka lae? Tanba ne'e mak iha ha'u-nia mandatu, ita tenta. Ita tenta para atu publisidade ne'e tenke la'o duni. Para ema hotu bele asesu. Maske iha linguajen ne'e ladún loos, mas prontu, aban-bainrua jerasaun mai ne'e, sira sei bele hadi'a ita-nia linguajen. Agora, edukativa. Edukativa ne'e mak ida primeiru balgaun. Ne'e sira mak loroloron simu bainaka sira, ba estudante sira. Sira mak esplika liuliu kona-ba prosesu ba libertasaun nasionál iha ámbitu armada nian, klandestina nian, no mós diplomátika esterna. Maibé ha'u komprende señora ninia pergunta, ema asesu ka la asesu. Iha ha'u-nia mandatu, ha'u sei buka tenta maneira oioin. Oinsá mak ema bele komprende AMRT-IP ninia misaun no funsionamentu AMRT nian. Tanba AMRT mak rai hela istória Timor-Leste nian. Ha'u sei halo de tal maneira, de tal forma, para oinsá estudante sira bele komprende istória. Dalan mak saida, tenke halo espozisaun. Espozisaun la'ós iha Dili de'it. Mas ita buka para atu ba iha fatin-fatin eskola sira, sekundária sira, pré-sekundária, atu ema bele koñese istória Timor-Leste nian. I nune'e mós la taka dalan ba universidade sira. Tanba dala barak universidade sira mós balu ladún hatene AMRT ne'e saida. Ida-ne'e mak problema. Klaru katak ita iha fallansu. Mas espera, iha ha'u-nia lideransa, iha ha'u-nia mandatu tinan haat, maske Timor la koñese AMRT ne'e 100%, mas pelumenus 50% ema tenke koñese. Metade husi populasaun. Ya. Di'ak, señora, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba rekursus umanus iha área, hanesan ohin ita mensiona, ita iha hanoin no esforsu atu ita bele kapasita ita-nia ema sira ne'ebé ke servisu kleur ona iha AMRT atu bele hatán ba difikuldade ne'ebé ke durante ne'e ita hasoru. Ha'u foin reuniaun horisehik. Ha'u dehan ba funsionáriu sira. Iha ha'u-nia mandatu, iha ha'u-nia lideransa, ha'u sei ko'alia ho Fundus Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. FDCH. Para atu bele fortifika sira, atu bele ajuda sira. Para sira bele hetan kapasidade ida ne'ebé relasiona ho muzeolojia, relasiona ho edukativa, relasiona ho audiovizuál, para sira bele komprende. Ita presiza. Ita presiza rekursu umanu. Rekursu umanu la'ós tenke iha de'it AMRT. Mas kuandu ita ko'alia nasaun ne'e ninia vida, rekursu umanu ne'e fatór determinante, xave ba dezenvolvimentu iha aspetu, em tudu aspetu. Ne'ebé, ida-ne'e ha'u foin reuniaun ho sira, horisehik ha'u dehan ona ba sira. Sé mak hakarak servisu, sin, sé mak lakohi servisu hakarak ba eskola, ita sei buka fundus para imi tenke ba eskola. Mas ó ba eskola remata tiha, ó fila mai, ó tenke servisu iha fatin ida-ne'e. Tanba ó iha koñesimentu ba istória. Ida-ne'e mak misaun. Ha'u sei ko'alia ho ministériu hotu-hotu ne'ebé relevante, Ministériu Edukasaun, Fundus Kapitál Dezenvolvimentu Umanu, ha'u sei ko'alia hotu. Oinsá mak bele kapasita. I oinsá mak atu hetan rekursu umanu ida ke mais importante para atu asegura AMRT ba futuru. Ida-ne'e importante. Ita hatene katak istória ne'e, arkivu ba istória rezisténsia ne'e, hanesan identidade Timor-Leste nian ne'e, ne'e importante duni atu bele iha rekursu umanus hodi ita bele dezenvolve ita-nia istória ne'e husi jerasaun ba jerasaun, hodi hatudu katak Timor-Leste iha ninia identidade rasik ba luta libertasaun nasionál. Di'ak, AMRT mós simu materiál balun, hanesan ekipamentus funu nian, ne'ebé ke Forsa Armada sira uza ne'e. Materiál sira-ne'e mós hola parte ba iha kolesaun AMRT nian. Klaru. No hatudu mós iha AMRT ninia espozisaun permanente ne'e iha AMRT ne'e. Oinsá mak instituisaun AMRT bele garante materiál sira-ne'e atu bele kontinua ho kondisaun ne'ebé ke di'ak husi tempu ba tempu? Bom, iha AMRT, iha materiál funu nian. Iha rakitan, iha kilat, própriu komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, Ka atuál Primeiru-Ministru nia kilat mós iha ne'ebá. Atu garante ba futuru, ita presiza rekursu umanu. Rekursu umanu mak xave para atu garante buat ne'e hotu. Atu garante ba kilat sira, atu garante ba dokumentu sira hotu-hotu, surat-tahan sira, atu garante ba mós hanesan foin daudaun, kona ne'ebé maka ami simu husi maun FALINTIL sira ne'ebé mak husi rejiaun 2, liuliu problema Kraras nian, foin simu kon boot ida, kon ida-ne'e símbolu ne'ebé mak iha 1983, sira dere kon bidu para hodi halo asaltu ba militár Indonézia. Oho mate hotu, ami foin simu. Entaun, buat ne'e hotu ba futuru, atu kuida ninia kualidade, hanesan. Tanba ne'e mak ita presiza rekursu umanu. Tanba ne'e mak ha'u dehan, rekursu umanu ne'e xave. Kualkér instituisaun, rekursu umanu ne'e importante. Além de rekursus umanus, por ezemplu, infraestrutura mós sai hanesan, Sin. Ha'u agradese ba ha'u-nia kolega diretór sesante, antes ke nia sai, nia mós halo hela planu infraestrutura ka rezerva muzeu foun ida tan iha Aileu. Dezeñu hotu ona, BOQ mós seidauk iha, mas muzeu ida ne'ebé atu harii iha Aileu, para atu mós rezerva ba dokumentu hotu-hotu. Tanba sá mak tenke tau iha Aileu, dala ruma maluk sira balu bele halo pergunta. Ne'e ka lae? Maibé, Aileu ne'e halo parte mós fatin istória ida. Ha'u fó ezemplu, ita-nia segundu prezidente, Nicolau dos Reis Lobato, ho membru Komité Sentrál, deklara fundu ka Insurreisaun Jerál Armada iha Aileu, iha 15 de agosto 1975. Iha dia 17 de agosto, segundu prezidente, Nicolau dos Reis Lobato, ho Komité Sentrál sira, dezarma malae ka ezérsitu portugeza, sentru portugeza iha Aileu, Kapitaun Horta. Portantu, tanba ne'e maka agora kolega diretór sesante iha ona planu ida, hakarak ba tau muzeu, segundu muzeu ne'e iha Aileu. Dezeñu hotu ona, ohin ha'u haree hela, só ke ita seidauk tama iha BOQ, i seidauk mós rejista iha CAFI. Mas por enkuantu, dezeñu kompletu ona. Di'ak, hanesan AMRT ninia espozisaun permanente ne'e, ne'ebé ke hetan vizita husi timoroan, estudante sira, no mós peskizadór sira, no, i ema seluk ne'ebé ke interesante ba istória Timor nian ba ukun rasik an, no mós ema estranjeiru sira, hanesan ohin turista sira bá halo vizita mós, oinsá maka ita bele esplika took oinsá maka AMRT ninia atendimentu ba vizitante sira bainhira sira halo vizita ba iha fatin ida-ne'ebá hodi hatene no rona kona-ba istória luta Timor nian ba ukun rasik an? Prosesu atu atende bainaka, liuliu ba estranjeiru sira. Iha ami-nia funsionáriu sira. Balu hatene inglés, balu hatene portugés. Portantu, por enkuantu, la iha problema. Maske ho inglés ida be la iha verbu, portugés mós la iha verbu, mas ami fó garantia. 24 horas, ami atende bainaka internasionál. Relasiona ho ida-ne'e, ami mós hakarak hato'o ba señora, ka ba públiku tomak katak AMRT la'ós halo polítika. Maibé, iha diariamente, vizitas internasionál sira mai ne'e, AMRT sempre aprezenta hela de'it Timor-Leste ninia terus, ninia susar durante 24 anos. Entaun, ita halo senáriu karik ita dehan, AMRT mós halo polítika. Tanba ema mate, ema susar, ema terus durante 24 anos ne'e, AMRT mak hato'o ba vizitante sira internasionál. Ne'ebé dala ruma, ami-nia rendimentu ne'e ki'ik, maibé espresaun polítika AMRT nian ba mundu internasionál. Ita-boot sira haree, loroloron ne'e, ema internasionál sempre tama. Sira tama ne'e, sira la haree buat seluk ida. Haree maka problema Timor-Leste ho Indonézia, Austrália apoiu ba Indonézia, Amérika apoiu ba Indonézia, hodi mai invade Timor. Hanesan mós loron haat ka liubá, ha'u foin simu ministra negósiu estranjeiru Reinu Unidu. Ami aprezenta ida-ne'e maka problema Timor nian. Austrália sira uluk apoiu ba Indonézia. Amérika sira uluk apoiu ba Indonézia, hodi mai invade Timor. Ne'ebé, ida-ne'e maka ami-nia misaun loroloron. To'o señora ne'e mós bilan tiha. Nia hateke de'it liafuan sira hakerek ne'ebá ne'e, nia dokolun, dokolun. Mas prontu, ne'e situasaun. Faktus. Situasaun, faktus ida ne'ebé maka AMRT tenke hatete duni ba mundu. Ne'ebé politikamente ami la halo. Direta, indireta, direta lae. Maibé indireta ne'e ami tenke hatete. I atu dehan ba públiku katak rendimentu ne'e ki'ik. Mas suvenir ne'ebé maka ami fó ne'e boot liu. Ne'e ka lae? Kompara, dala ruma ema dehan, oh, ne'e turista sira barak tama, loos. Maibé, ita iha kritéria. Se ema ne'e mai hanesan VIP, ita bá kobra. Ne'e mós ladún lójika. Be ema dala ruma ema ajuda ita ne'e milaun tiha, agora ita tenke bá kobra nia 20 dólar ida. Ne'e mós ladún lójika, ne'e ka lae? Tanba ne'e mak ami sempre suvenir ne'e, dala ruma ami fó livru. Tais mós ami fó tais ne'ebé mak di'ak. Entaun, sira ne'e hotu atu halo saida? Para atu gaña simpatia internasionál mai Timor-Leste. Ida-ne'e mak ami-nia misaun. Loos. Ne'e parte de husi metin relasaun, ne'e, entre Timor-Leste. Ne'ebé ami la ministru negósiu estranjeiru. Kalau ministru negósiu estranjeiru, bá ko'alia diplomasia. Mas ami la iha, ami bá ko'alia ema mate nian, ema terus nian. Ne'e kuaze loroloron. I iha balkaun ida primeiru, kuandu ita tama bá, ita hanesan ne'e, ne'e ema halerik. Ne'e ida-ne'e mak ami ko'alia. Sin, hanesan ohin ita temi kona-ba, ita ko'alia, esplika kona-ba vizitante sira husi rai-laran no mós rai-liur. Ne'e mós parte ida husi kontribuisaun reseita ba MRT ne'e. Sin. Mais ou menus, ita iha alvu ka lae durante ita-nia mandatu katak to'o pontu saida durante ita-nia mandatu AMRT presiza iha montante definitivu ba rekolla reseita ba vizitante sira? Bom, por enkuantu, vizitantes, hanesan ema boot sira adultus, ne'e 1 dólar. Tantu internasionál, nasionál. Ba videte, 50 centavos. Ba estudante sira, 25 centavos. Mas ha'u tenta hela, ha'u ko'alia hela ha'u-nia diretór sira balu. Ba oin, ita tenke hasa'e. Pelumenus internasionál ne'e sa'e uitoan. Ida lokál ne'e mós sa'e uitoan. Hakarak ka lakohi, kontribuisaun sidadaun Timor nian tenke iha. Mas se ita dehan ba gratis hotu, ne'e problema. Ne'e problema. Tanba ne'e mak ha'u dehan ona ba ha'u-nia diretór sira. Iha semana oin, ita sei halo despaxu ida ba iha diresaun sira ne'ebé mak iha primeiru balkaun, para atu hasa'e reseita ne'e. Maibé, reseita ne'e mós la, ita dehan la permanente. La permanente tanba sá? Tun-sa'e, ka la fiksu. Depende vizitantes. Depende vizitantes, ne'e ida. Rua, por ezemplu, prezidente eleitu Indonézia nian, Prabowo Subianto mai, ne'e ita bá kobra kan tidak mungkin. Ne'e ka lae? Kira-kira hanesan ne'e. Di'ak. Mas, ita tenke komprende. Iha ne'ebé ita bele kobra, iha ne'ebé ita labele kobra. Tanba iha nasaun dodores barak mós bá iha ne'ebá. Agora, ema ajuda tiha ita, ne'e ita bá kobra fali tan, ne'e mós lae. Tanba ne'e mak ha'u dehan ha'u-nia funsionáriu sira katak, AMRT ne'e la'ós ministru negósiu estranjeiru, ka Ministériu Negósiu Estranjeiru. Maibé, indireta ne'e, AMRT halo parte mós negosiasaun ho estranjeiru. Tanba loroloron ne'e ko'alia hela ema nia mate, ema nia terus, ema nia susar durante 24 anos, hahú 74, 75, mai to'o 99. I agora, ba oin, AMRT mós iha inovadora. AMRT ita halo tan saida? Ita hakarak kria tan muzeu ida. Segunda luta Timor-Leste nian ba soberania. Por ezemplu, ita rezolve delimitasaun fronteira marítima Timor-Leste ho Austrália. Liuhusi kanál oioin. Sira-ne'e mós halo parte ba segunda luta. I ida-ne'e mós ita hakarak tau iha muzeu ida. Ne'e luta ida ne'ebé ke bainhira Timor ukun an, ne'e? Ita dehan dala ruma, ita dehan liberta pátria, sin, liberta pátria. Mas ita seidauk kompletar a soberania. Tanba ne'e mak, hanesan lideransa foun, ha'u hamosu tan diresaun rua. Diresaun ida ba planeamentu, diresaun ida ba segunda luta nian. Di'ak, interesante. Ita bele haktuir kona-ba ekipamentu saida de'it maka iha AMRT, atu públiku bele hatene ekipamentus kona-ba Timor ninia luta ba ukun rasik an ne'ebé ke agora daudaun AMRT iha. Além de ekipamentus funu, dokumentus eskrita sira. Bom, asuntu ida-ne'e asuntu pertinente. Ne'ebé ita haree took ba oin. Por enkuantu, ita la'o lai. Ne'e ka lae? Por enkuantu ita la'o lai. Mas com certeza, katak kualkér instituisaun tenke iha mudansa. I tenke mellora. Ne'e ka lae? Buat ne'ebé di'ak, ita halo di'ak liután. Buat ne'ebé la di'ak, la'ós ita soe. Tenke hadi'a fali. Di'ak, ita ko'alia kona-ba prezervasaun memória, i kona-ba istória rezisténsia nian, hanesan ohin ita temi kona-ba frente tolu, ne'ebé frente rua iha rai-laran ne'ebé ke ita atu halo mak konsolidasaun ba istória sira-ne'e, enkuantu frente diplomátiku, mais ou menus durante ita-nia mandatu, saida mak ita presiza atu prezerva iha frente diplomátika? Bom, iha ita-nia luta ne'e, iha frente diplomátika ne'e fatin barak loos. Por ezemplu, iha Portugal, iha relasaun ho mós Fundasaun Mário Soares. Loron hirak liubá, ita mós halo hela cross check ida ho Fundasaun Maubere. Ne'e iha Portugal hotu. Ita-nia dokumentu barak mós agora iha daudaun iha hela Embaixada Timor-Leste nian iha Portugal. Ne'e ida. Rua, ita mós hakarak hametin relasaun ne'ebé mak mais amigavel ho Austrália. Tanba ita-nia dokumentus barak mós iha Austrália. Nune'e mós ba Estados Unidos Amérika, Nova Zelándia, Japaun, Makau, própriu ita-nia viziñu rasik, Indonézia. No rasik seluk tan. Tanba iha momentu iha luta ba ukun an rasik ne'e, ita-nia maluk sira espalladu. Iha mós nasaun CPLP. Por ezemplu, iha Guiné-Bissau, Angola, não sei o que mais, Mosambike. Sira-ne'e hotu. Entaun, sira-ne'e hotu nia kontribuisaun ba iha prosesu ba luta ba ukun an rasik. Ita sei rekolla. Tuir planu nonu governu konstitusionál nian katak haree husi rai-laran, no mós rai-liur. Ya, ita sei la'o to'o iha ne'ebá. Portantu, maske sira grupu ne'e uitoan de'it, maibé sira mós kontribui ba maka'as ba ita-nia ukun an rasik. Di'ak, tuir ita-nia hanoin durante ita-nia mandatu, prioridade ida ne'ebé mak ita presiza atu aselera durante ita-nia mandatu ba iha prezervasaun memória liuliu iha área frente diplomata? Iha ha'u-nia mandatu, ha'u prefere liu rekolla dadus. No peskiza ba ema ida ba ema ida ninia luta ba rai ida-ne'e. Ne'e importante tebes tanba sá, sira-nia idade ne'e mais avansadu. Ne'e importante. Tantu iha rai-liur, tantu no mós iha rai-laran. Ida seluk, ita mós labele haluha katak fatin sira ne'ebé hanesan subterráneu ka abrigu sira-ne'e importante. Ne'e halo parte ba istória Timor-Leste nian. Tanba sá mak ha'u hatete sira-ne'e importante? Infraestrutura rai ne'e, tinan ida ne'e muda, tinan ida ne'e muda, tinan ida ne'e muda. Entaun tinan 10, abrigu ida iha ne'ebá ne'e, Bele lakon. Modelu lakon ona. Bele lakon. Bele lakon. Lakon nia orijinalidade. Sin, lakon nia orijen. Entaun, iha ha'u-nia mandatu mós tenke haree. Maske la halo, mas pelumenus ita foti ona, ema dehan fotografia ida. Para aban-bainrua sé mak bele dezenvolve fila fali ida-ne'e mós, nia memória ka nia orijen ne'e labele lakon lai. Ida-ne'e importante. Tanba infraestrutura rai ne'e, nia sempre muda diária. Diariamente nia book an uitoan, diariamente nia book an uitoan. I perigozu liu mak inundasaun. Dezastre naturais, mak. Tanba ne'e mak ita tenke forsada. Ida seluk, ba estranjeiru. Ne'e mós hanesan. Tanba ema nia idade ne'e. Ne'ebé iha ha'u-nia mandatu, dehan ba ha'u-nia funsionáriu sira hotu-hotu. Tinan ida-ne'e, tinan ida oin mai ne'e, la'ós toba iha uma. Se bá mak apartamentu lai, toba iha du'ut laran. Ha'u fó ezemplu. Agora, dia 11 agora, dia 12, dia 12 ami bá Ainaro, Bunaria. Bunaria fatin ida ne'ebé Komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão hasoru malu ho jornalista Robert Dawn hodi defende ba ita-nia mina Bayu-Undan. Iha 1990, 27 de setembro. I fatin ne'e mós agora iha rai-lolon, ne'e ka lae? Entaun ita lalais. Lae, aban-bainrua inundasaun mai, rai ne'e monu tiha. Ó atu foti fali ninia be, ne'e la hanesan tiha ona. Tanba ne'e mak iha ha'u-nia mandatu, dia 12 agora, ha'u arranka ba Ainaro, ha'u-nia ekipa arranka ba Ainaro, atu bá haree. Foti lai gambar. I se la sala, iha 2006, ha'u mós halo parte, di ha'u hanesan sekretáriu jerál nafatin. I ne'ebá hanaran Parkir Kay Rala Xanana Gusmão. Parkir Nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Mas agora, dia 12 ha'u bá fali, atu haree took infraestrutura rai ne'e, para oinsá mak ita bele dezeña ba futuru. Ne'e ida. Ida seluk, iha ha'u-nia mandatu. Ita hakarak espozisoens ida ne'ebé ita-nia autór fulun sira la'o. Maske sira la hatete lia ruma iha ne'ebá. Maibé ita hakarak jornada ida saudozu Nicolau Lobato, saudozu Xavier do Amaral, komandante sira hotu-hotu ne'ebé sira mate ona, ita hakarak haree tuir sira-nia ain-fatin. Istória labele lakon hotu. Ida-ne'e mak importante ba ha'u. Señór, ita ko'alia kona-ba espozisaun ne'ebé ita temi ba estudante sira, ba eskola sira. Ne'e hato'o hatudu ba ita-nia jerasaun sira kona-ba istória loloos husi ita-nia rezisténsia i luta ba ukun rasik an. I dala barak mós akontese katak iha istória sempre akontese mós iha esperiénsia moruk ne'ebé ke dala ruma ita-nia jerasaun sira haree karik bele hamosu perguntas ne'ebé ke lubuk ida, karik bele kria perguntas ida ne'ebé ke laran moras ba ita-nia nasaun viziñu sira ne'ebé ke invade ita. Oinsá maka iha parte AMRT atu bele halo espozisaun ida ne'ebé ke atu fó duni hanesan ohin edukasaun ba jerasaun ba jerasaun, maibé la hamate relasaun ne'ebé ke agora ita kria ona, ita halo di'ak ona ho ita-nia nasaun sira, por ezemplu, hanesan Indonézia, Austrália, no mós Portugal. Pergunta ida-ne'e pertinente. Mas loloos ba Chega. Chega. Tanba sira mak kaer kona-ba rekonsiliasaun. Maibé, AMRT iha mós nia misaun ida. Iha flauta ida ne'ebá dehan espozisaun. Karik iha espozisaun ne'e ita dehan moruk, kelam, iha pasadu. Mas Timor-Leste tenke simu. Tanba iha kompromisu. Mate ka moris, ukun rasik an. Ida-ne'e ita tenke simu. Buat pasadu, husik buat pasadu. Agora, ita hateke ba oin. Oinsá mak ita bele transmite ba estudante sira ho istória moruk ne'e, atu sira labele Ha'u mós hanesan mós sekretáriu jerál Task Force. Kuandu ha'u bá iha Sydney, iha Melbourne, iha Canberra, iha Brisbane. Ha'u hato'o ba ha'u-nia kolega omólogu sira, veteranu Austrália. Iha 1942, Segunda Guerra Mundial, Timor-Leste fó apoiu másimu ba komandu 222, hodi funu hasoru Japaun. I Timor-Leste tenke simu mate 60 mil. Maibé, 7 de dezembro 75, Austrália fó apoiu ba Indonézia, hodi tama mai Timor. Mas la'ós veteranu, la'ós povu, ne'e governu. Povu Austrália, veteranu Austrália, fó apoiu ba povu Timor-Leste nafatin. To'o minutu ida-ne'e. Ne'ebé, ohin ita di'ak malu. Ohin amigu di'ak ho Austrália. Governu ne'e kestaun ketak. Mas povu Austrália, veteranu Austrália, fó apoiu nafatin para ita rezolve delimitasaun fronteira marítima. Tanba ne'e mak iha ha'u-nia servisu, ka misaun ne'ebé mak Sekretáriu-Jerál Tasor, ita iha programa ida bolu Timor Awakening. Timor Awakening ne'e ita perkorre Timor laran tomak. Ba iha distritu hotu-hotu, ami hakarak rezolve fronteira marítima, ami hakarak kadoras mai Timor. Ida-ne'e mak programa. Portantu, ita la iha amigu. Iha ita-nia Konstituisaun hatete não aliado. Indonézia mak ita di'ak, Austrália ita di'ak, Malaysia ita di'ak, Nova Zelándia, hotu-hotu ita di'ak. Ita la iha amigu. Di'ak, AMRT ninian knaar ida mak dezenvolve fatin istóriku sira, abrigu sira. Ne'ebé ke iha dezenvolve ona iha, prezerva ona iha Umboi Ermera. Sin. I depois Aiseu Ermera, Ermera mak iha Umboi, Aiseu, Loblala, Ersoi, Mertutu. Mertutu. I depois Bobonaro nian mak Lorba, Likisá nian Leotala, Ainaro nian Sorukraik, i Dili nian Kakaulido. Mais ou menus, abrigu sira-ne'e, oinsá ita atu kontinua dezenvolve ba iha hanesan fatin turístiku istória rezisténsia nian. Primeiru, agradese. Tatoli bele husu pergunta ne'e mai ha'u, i pergunta ne'e pertinente. Hafoin tama, ha'u seidauk bá vizita fatin sira-ne'e. Mas konstrutór sira, funsionáriu sira aprezenta ona mai ha'u. I própriu Loblala, Mertutu, iha abrigu tolu ka haat mai hasoru ona ha'u. Ida tan Nuntali. Ida Nuntali ohin foin mai hasoru ha'u. Ha'u simu info de'it hosi ha'u-nia omólogu sesante. Sira-ne'e, abrigu sira-ne'e hotu, inklui iha Bobonaro, ita tenke halo diálogu ho tiu sira, ho tia sira. Tanba abrigu sira-ne'e hotu, balu iha uma lisan nia okos. Balu iha uma pribadi. Balu ita tama hosi kuartu laran mak tun fali bá. Entaun tenke iha diálogu ida. Hosi diálogu ne'e mak ita bele hetan win-win solution. Ba Estadu, ba privadu, ou oinsá. To'o agora, AMRT seidauk iha lei, seidauk iha regulamentu ida atu regula abrigu sira-ne'e hotu. Seidauk. Ne'e mak ita-nia problema. Maibé, hanesan lideransa foun, ita tenta. Ha'u bá to'o Ainaro, ha'u fila mai, ha'u sei bá Ermera. Ha'u hakarak bá haree abrigu sira-ne'e diretamente. Atu ko'alia ho tiu veteranu sira iha ne'ebá, tia veteranu sira-ne'e, imi hanoin hanusá, AMRT hanoin hanusá, ita tau hamutuk iha meza. Para ita rezolve. Di'ak, perguntas ikus liu, señór, kona-ba konstrusaun Chama Eterna. Mais ou menus, vizaun AMRT nian, ne'ebé ke hahú husi diretór sesante mai ita-nia mandatu, durante ita-nia mandatu, prinsipál saida mak atu Chama Eterna ne'e, mais ou menus públiku bele hatene, Chama Eterna ne'e sei sai ida oinsá? Obrigadu. Chama Eterna ninia ezemplu kuandu ami vizita ba Austrália. Ha'u mak xefe delegasaun. Ami ba Austrália, ami haree ema nian ne'e, iis-fulun hamriik. Ita tama, ita sente de'it iha ita lalehan. Referénsia ba ami. Altura ne'ebá Sua Exelénsia daudaun iha. Ha'u-nia kolega, ha'u-nia homólogu sesante. Ha'u dehan ba diretór Hamar, Hamar, ó haree took buat ne'ebá. Prontu, referénsia ne'e ami mai. Ba oin. Sama eterna ne'e, liafuan ida ke uitoan de'it ne'e ka lae. Mas ita dehan hanesan ne'e. Se konstrusaun ne'e mak remata, eróis sira hotu ne'ebé mate iha foho, iha tasi, iha mota, iha ai-hun, iha fatuk-hun, iha ne'ebé de'it, sira mai Dili karik, sira-nia fatin mak ida ne'ebá. Oke. Hanesan Mambae ne'e dehan hanesan ne'e. Mai prasa, buka masin, ho ahu, ai-hun mak ne'e, fatuk-hun mak ne'e. Mai ba, hela ba família sira mós, ba amis, ita-nia uma mak ne'e, mahon mak ne'e. Mas tuir ha'u-nia komprensaun, sama eterna ne'e nia artikula katak erói sira hotu-hotu iha Lorosa'e, Loromonu, Tasi-Feto, Tasi-Mane. Se mai Dili karik, fatuk-hun mak ne'e, ai-hun mak ne'e. Mai buka masin karik, ahu karik de'it, ai-hun mak ne'e, fatuk-hun mak ne'e. Mai ba, hela ba. Konstrusaun, ohin ha'u bolu asesór sira, foin 3%. Ha'u hatene, ita-boot sira mós hatene katak atrazu, volta 10 meses. Kuandu Konsellu Ministru aprova ba ha'u-nia naran, sai iha Konsellu Ministru dia 6, dia 14, se não me engano, ha'u loloos ne'e seidauk tama, ha'u tenke pose lai mak bá. Mas tanba CSLN, tanba relasiona ho 3 de março, entaun ha'u-nia naran hela de'it, tapi ha'u bá dia 12 dan dia 3, nah, se não me engano, ha'u bá primeiru haree mak sama eterna. Hosi ne'ebá mak ha'u dehan, ai, buat ne'e nusá mak la halo. Sira dehan bee, se bee, se ke'e tun ba metru 2, nia labele bá kraik tan, hamenus de'it metru 1, metru 1 sa'e mai leten. La iha problema. Ha'u haka'as ona mak foin sira, agora tau ona simente. Misal, momentu ha'u bá ne'e, sira rai hela. Tanba ha'u ema ida toos. Kuandu ó la halo, ó hatete mai ha'u, la halo tanba sá. Tanba ne'e, ba 250 mil habitantes. Sira iha foho-foho ne'e, aban sira sei mai hela iha ne'e. Obrigadu. Di'ak, obrigadu barak, señór, ba ita-nia prezensa iha estúdiu Tatoli. Susesu ba ita durante ita-nia mandatu. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.